Guy Carlier. Il est 7h50 précisément sur Sud Radio. C'est l'heure de la chronique de Guy Carlier qui est consacrée à la gloire de la chanson française. Quoique, ce matin, mon cher Guy, je ne suis pas sûr que ce mot gloire soit celui qui convient le plus. Et vous avez parfaitement raison, Jean-Marie. Gloire, c'est pas le mot le plus adapté puisque la chronique de Guy a pour thème aujourd'hui les pires adaptations en français des grands succès anglo-saxons. Bonjour Guy. Bonjour Laurie, bonjour Jean-Marie, bonjour à tous. Eh oui, Lost in Translation, vous vous souvenez de ce film de Sofia Coppola, célèbre film. Je crois que ça pourrait constituer la devise des adaptateurs français des succès anglo-saxons dans les années 60. Parce que, tandis que les anglo-saxons débarquaient sur l'île au trésor de la révolution musicale, c'est cette même fameuse phrase de Mick Jagger qui disait « Toute la génération du baby-boom était sur un bateau et ce sont les Beatles qui ont crié terre les premiers. » Pendant ce temps-là, les Français, eux, faisaient du pédalo et naviguaient sur la Seine, découvraient Johnny Hallyday, Franck Alamo, les Chaussettes Noires ou Sylvie Vartan. Et comme il n'y avait pas en France d'auteurs talentueux pour ce style de musique, on adapta. Le problème, c'est que les auteurs à qui on a confier ces adaptations étaient de la génération d'avant, des notables de la SACEM qui écrivaient pour Maurice Chevalier, Édith Piaf, et leurs adaptations donnèrent lieu à des chefs-d'œuvre de surréalisme, comme par exemple les Compagnons de la chanson interprétant le Yellow Submarine des Beatles. Pour être honnête, c'est la seule chanson des Beatles que je trouve insupportable. C'est un truc commercial, c'était nul, il suffisait de traduire mot à mot, ça aurait passé. Mais l'auteur a voulu se démarquer, il s'est dit « Je suis un insoumis, je fais ce que je veux » et le sous-marin jaune des Beatles est devenu le sous-marin vert des Compagnons de la chanson. Quelle audace! Mais le chef-d'œuvre de l'adaptation ringarde, le Taj Mahal de la niaiserie, c'est le magnifique Pretty Woman de Roy Orbison, qui vécut une deuxième jeunesse lors de la sortie du film avec Julia Roberts. Eh bien, Sylvie Vartan eut l'idée d'adapter cette histoire d'amour d'un type qui tombe amoureux d'une fille qui marche dans la rue, thème très simple et universel, en une chanson western intitulée L'homme en noir, avec description d'un duel dans le soleil, dans la poussière et sur les 3 dernières notes de la chanson de Roy Orbison, qui conclut par Pretty Woman. Sylvie donne le résultat du duel et ça devient Il l'a tué. Il faut dire que Sylvie Vartan était particulièrement gâtée en matière d'adaptation ringarde, puisque par exemple What I Said Red Charles est devenu Est-ce que tu le sais, avec une particularité dans la métrique de la chanson, car il manquait des syllabes au parolier, et il décida de les remplacer par des hennissements. Hennissement, c'est le cheval. Oui. Alors l'âne, c'est quoi? C'est le braiement, je crois, plutôt. Enfin bref, passons à la pratique. Vous allez comprendre. Le plus simple, je vais vous lire carrément le premier couplet de la chanson de Sylvie Vartan, donc adaptation du What I Say. Merveilleux. Alors accrochez-vous, c'est du brutal. On parle donc de cette chanson de Red Charles qui donne français. Que faut-il faire dans la vie pour dénicher un joli mari? Est-ce que tu le sais? Et c'est là qu'il manque 2 syllabes. Est-ce que tu le sais? Dis-moi. Bon, écrire une adaptation pareille, une chanson de Red Charles devrait être passible de correctionnel. Je vous ai dit que Sylvie était particulièrement gâtée en matière d'adaptation. Je le prouve avec sa magnifique version de Sweet Dreams de Rhythmix. Sweet Dreams est devenu Déprime. C'est-à-dire l'inverse de l'idée de la chanson originale, mais le gars s'est dit, il y a le hymne, c'est pas mal, je vais trouver l'équivalent. Et tiens, puisque j'ai mon dictionnaire de rimes ouvert à la page de hymne, justement, je vais utiliser toutes celles qui existent. Il a donc fait rimer notamment déprime avec aspirine. Alors, vous allez me dire, c'est une fausse rime, évidemment, mais elle est tellement belle que parfois la poésie mérite qu'on fasse une entorse. C'est ce qu'on appelle une licence poétique. Allez, on va se rincer l'esprit avec l'original. Et en attendant, faites de beaux rêves.